Yiem Ging-Sou borqv jienv mingh bun mbuo buatc taux yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang 13 mingh taux 14 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh, da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi nyei hnoi, weic naaiv, weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov ninh hnyouv ngaengc. 14, se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Hnoi-hnoi lorz qangx zoux kuv sic, mienh muoz. Hnoi-hnoi lorz qangx zoux longx nyei jauv. Hnoi-hnoi lorz qangx taan Tin-Hungh nyei en, taan Tin-Hungh nyei fuqv bun ganh dauh. Mv zeiz kungx hnoi-hnoi lorz qangx hnangv nor, ndau wuov hlorv bieqc hnangv nor, siou bieqc hnangv nor, zipv bieqc zipv bieqc hnangv. Se gorngv mbuo kungx zipv bieqc zipv bieqc hnangv nor, mbuo maiv maaih qangx haih duqv zipv siang aqv. Zanc nor mbuo ndongh yie hopv duqv ndaangh-buonc aqv. Hopv duqv ndaangh-buonc aqv. Se gorngv yie mv hopv yietc aax ninh buangv mingh nor, yie oix ndau wuov nyei, oix mienh dinh ndau wuov siang-wuom fai ganh nyungc wuom bun yie naaic. Se gorngv yie nyei ndongh naaic buangv mi'aqv, yie maaih dorngx bun mienh dinh nyei fai? Yie maaih dorngx bun ndau wuov siang nyei bieqc nyei fai? Zungv maiv maaih. Maiv maaih. Se gorngv mbuo kungx hlorv jienv hlorv jienv mbuo ganh longc, mbuo nyei zaanv naaic buangv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo aengx maaih haaix norm dorngx bun Tin-Hungh aengx dox siang nyei fuqv njiec? Maiv maaih aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh bun mbuo nyei en daaih naaic bun daaih liuz mbuo longc cuotv. Tin-Hungh aengx bun daaih mbuo longc cuotv, mbuo maaih dorngx kungx nyei bun Tin-Hungh dinh, Tin-Hungh dinh. Se gorngv mbuo kungx buangv jienv buangv jienv buangv jienv yiem hnangv, mbuo mv longc cuotv, mbuo mv dorh mbuo zingh nyeic mingh ceix ganh dauh, mbuo mv dorh mbuo nyei fuqv mingh taan mbuo ganh dauh, naaic mbuo nyei zaanv zanc buangv jienv yiem, buangv jienv yiem, Tin-Hungh maiv maaih dorngx dox siang nyei fuqv njiec bun mbuo. Mbuo oix duqv Tin-Hungh siang nyei fuqv njiec, mbuo zuqc bun cuotv. Bun cuotv liuz mbuo maaih dorngx kungx daaih. Kungx daaih Tin-Hungh gorngv, Ov, ninh qiemx zuqc aqv. Ninh nyei zaanv lamh deix hnamv aqv. Yie oix zuqc aengx jaa qaqv bun ninh, yie zuqc ceix bun ninh. Tin-Hungh se maaih dorngx kungx bun ninh dox siang nyei fuqv njiec. Yiem naaiv mangc taux dorng jaa nyei mou zeiv. Dorng jaa nyei mou zeiv se hnangv deix buo norm guing nor. Da'yietv norm guing se Tin-Hungh benx pang jiex wuov dauh. Jiex mingh mbuo daaih maaih norm guing benx auv, maaih norm guing benx nqox. Se gorngv deix buo norm guing, auv caux nqox, ninh mbuo yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo yietc zei nitv fatv laanh, laanh nitv fatv laanh. Dorng jaa daaih se gorngv i hmuangv juangc jienv ceix meih mbuo nyei sienx fim, juangc jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix, yietc zei nitv fatv Tin-Hungh nor, meih mbuo yietc zei laanh nitv fatv laanh. Dorng jaa daaih se gorngv meih mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh, yietc zei leih go Tin-Hungh, meih mbuo i dauh yietc zei laanh leih go laanh. Buatc norm fangx zeiv fai? Dorng jaa daaih i hmuangv juangc jienv yiem horpc Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yietc zei nitv fatv doic. Se gorngv mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh, mbuo yietc zei leih go doic, ninh daaih hnangv nor mingh. Jaa-dingh zuqc caeqv nzaanx, hmuangv doic zuqc bun nzaanx, i hmuangv zuqc leih doic nyei jauv se weic zuqc mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh hnangv nor. Nitv jienv nyei, aeqv, mbuo leih Tin-Hungh go, yietc zei leih Tin-Hungh go, mbuo yietc zei laanh leih laanh go, setv mueiz daaih mbuo bun nqoi doic mi'aqv. Mbuo buatc norm fangx oc. Dorng jaa nyei mou zeiv se ninh maaih i diuc jauv. Maaih diuc se sueih wuonc qiex. Maaih deix mbuo lorz auv lorz nqox naaic longc naaic sueih wuonc qiex hnangv. Sueih wuonc qiex, maaih deix naaic zungv mbuo ganh zungv duqv lorz, dongh mienh lorz ziangx bun jienv mbuo. Oix longc yaac zungv jienv m'zing longc aqv. Mbuo oix yaac dongh mienh lorz daaih bun jienv mbuo liuz, mbuo daaih maiv jauv cuotv aqv. Daaih oix zuqc longc hnangv. Yiem the world, Middle East, yiem the world, Somalia, Ethiopia, Sudan, Iraq, Iran, Afghanistan, yiem mv deix Europe nyei dorngx naaiv, ninh mbuo nyei douz zong naaic corc longc jienv haic. Fu'jueiv mv maaih leiz mingh lorz cai-doix, domh mienh lorz bun jienv ninh mbuo. Ninh mbuo ganh naaic zungv mv maaih leiz buatc ninh mbuo nyei cai-doix. Taux hnoi dorng jaa dingc daaih dorng jaa nyei hnoi wuov, dongh naaic norm ziangh hoc daaih duqv buatc gorngv ninh mbuo nyei auv ninh mbuo nqox dongh haaix dauh. Taux dorng jaa nyei norm hnoi daaih duqv buatc hmien hnangv. Ndaangc maengx naaic zungv bun jiu tong, zungv bun buatc hmien. M'sieqv dorn naaic, dongh mv gaengh dorng jaa wuov, ninh mbuo maaih wuov, maaih ninh mbuo nyei ndie beu jienv, buang jienv, naaiv liemh mba'zorng buang jienv, kungx cuotv i norm m'zing daaih hnangv, wuov deix naaic buang nzoih nzengc, bun cing gorngv daaih naaic benx sieqv. Kuh cuotv yie norm m'zing daaih mangc yangh jauv hnangv, wuov deix daaih buang nzoih nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo maaih deix gorngv, yie mbuo dorng jaa nyei sieqv naaic, liemh hiuv duqv gorngv ninh nyei nyaah maaih nzoih fai mv nzoih, ninh mv buatc jiex. Taux ziangh hoc cingx daaih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor hnangv. Norm naaic maaih ndau wuov yietc norm fai buo norm fai i norm naaic maiv hiuv, taux ziangh hoc cingx daaih ndau wuov hluo mbienv buatc cingx daaih hiuv hnangv, ndaangc maaih naaic mv buatc. Se gorngv domh mienh dingc ziangx liuz mbuo mv oix longc, mbuo yaac mv haih lorz jauv cuotv. Se gorngv mbuo mv longc nyungc bun cing domh mienh ndau wuov dingc bun mbuo nyei naaic, domh mienh ndortv hnyouv mi'aqv, domh mienh za'naaic zunc mbuo cuotv laangz aqv. Mbuo za'naaic mv benx domh mienh nyei hmuangv doic mi'aqv, zoux bun ninh mbuo nyaiv haic aqv, zoux bun ninh mbuo ndortv hmien haic, za'naaic zunc cuotv laangz mi'aqv. Hnangv naaic maaih ziex dauh sueih wuonc jiex, sueih wuonc jiex. Mv zeiz mbuo daux gaux bun Tin-Hungh mbenc bun mbuo daaih, mbuo ganh hmuangx zaangc zaang nyei mingh lorz. Maaih deix naaic hnangv nor. Maaih deix naaic ndau wuov nyei, mbuo qiemx zuqc daaih aqv, la'guaih la'langc huaang jienv mingh lorz. Fai maaih deix ndau wuov, m'sieqv dorn lorz nqox cuotv naaic weic zuqc domh mienh ba'laqc nyauv haic, domh mienh ndorm muonz hemx ndorm muonz zoux doqc zoux cunv ninh mbuo diev mv duqv aqv. Nduqc nyungc haih baetv cuotv norm biauv, mv zuqc siouc mv deix kouv, mv zuqc ndau wuov domh mienh hnangv nor hoic aqv. Yie gaanv jienv lorz nqox longc, duqv nqox daaih yie ziouc cuotv mingh njien-youh kuh yiem aqv. Maaih ziex dauh sieqv hnangv nor gaanv jienv lorz nqox longc liuz duqv cuotv leih nqoi domh mienh nyei biauv, liemh mv zuqc ndau wuov domh mienh hnangv nor nyauv hoic. Hnangv naaic mv deix naaiv benx sueih wuonc qiex nyei za'eix. Se gorngv mbuo sueih wuonc qiex naaic se mbuo ei ganh. Mbuo ei ganh naaic mbuo zipv daaih nyei hnangv nor. Mbuo zipv daaih nyei, aeqv, ndau wuov mbuo caa zuqc yietc nyeic, maiv maaih yietc nyeic, mv maaih gorn-ndoqv. Liuz wuov mbuo nyei gorn-ndoqv yaac hei, yaac maiv buonv, aeqv, maiv qangx zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Liuz wuov mbuo za'naaic piatv dongh mbuo oix duqv nyei fuqv. Maaih ziex dauh domh mienh dingc bun ninh mbuo longc, ninh mbuo hnamv gau ganh dauh, gengh hnamv haic, mv baac domh mienh mv bun longc daaih, za'naaic mv haih longc. Aeqv, ninh longc ganh dauh dongh ninh mbuo yaac aax yaac mv oix wuov, longc jienv liuz maaih ziex dauh ninh mbuo naeqc ganh nyei jaang, nyanc ndie, nyanc in, laengc daic. Ziex dauh. Naaiv nyungc nyei za'eix naaic tengx mv duqv, oix zuqc gaanv jienv guangc aqv. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov nyei longc yiem sienx fim nyei za'eix, yiem sienx fim nyei za'eix, liuz mbuo ziouc haih ei Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei cai-doix. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, fu'jueiv faix nyei zuqc jiez gorn daux gaux bun ninh mbuo, daux gaux tov Tin-Hungh mbenc liuz cai-doix bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, mbuo zipv daaih nyei hnangv nor, ninh ziouc maaih yietc nyeic aqv, ninh ziouc maaih gorn-ndoqv aqv, ninh ziouc maaih wuonv nyei gorn aqv. Mbuo yaac maaih zien ceix hnamv, i hmuangv meih nyunc jiex yie, yie nyunc jiex meih. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih orn-lorqc yiem naaic. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih buonc duqv siouc Tin-Hungh nyei tin-dorngh nyei fuqv-buonc. I norm dorng jaa nyei fangx zeiv, yietc norm bun mbuo buatc taux se ndau wuov nyei, norm mou zeiv naaiv se auv caux nqox ganh hnangv. Yiem dorng jaa gu'nyuoz naaic mv maaih ganh dauh daaih njoux taux mbuo, mv maaih ganh dauh daaih nyauv taux mbuo, gengh auv caux nqox i dauh hnangv. Naaiv se ei baamh mienh. Naaiv se ei mbuo baamh mienh nyei za'eix. Baamh mienh nyei oix naaic hnangv nor. I hmuangv longc nyei doic sekv-sekv lengh-lengh nyei yiem hnangv. Ndau wuov mv gunv taux mbuo nyei sienx fim, mv gunv taux ganh nyungc aqv. Liuz aengx maaih yietc norm ndau wuov fangx zeiv mangc taux Tin-Hungh nyei qorng, naaiv se baamh mienh nyei qorng hnangv nor, pou-tong naaic hnangv naaic. Baamh mienh pou-tong yiem naaiv mv hiuv yiem Meiv Guoqv ninh mbuo oix zuqc ndau wuov laengz jiex ngaengc waac. Laengz jiex ngaengc waac i dauh daaih longc doic nyei ziangh hoc, laengz jienv ngaengc waac gorngv, dinh hnoi mbuo bun doic nor, meih nyei jaa-dingh naaic yie mv mingh maeqv meih nyei. Meih maaih fu'jueiv ziex dauh naaic yie mv mingh caangv meih nyei, yie mv mingh zorqv meih nyei. Aeqv, yie maaih nyaanh haaix camv yiem wuov nyei nyaanh lauz wuov naaic benx yie nyei. Meih maaih mbu'ziex meih zuanc meih nyei, meih longc meih nyei. Aeqv, mbuo i hmuangv dorng jaa daaih aqv, meih qiemx zuqc yie buonv-sin, yie qiemx zuqc yie buonv-sin nyei ziangh hoc, aeqv, mbuo duqv ndau wuov nyei, mbuo duqv naaic deix cuotv liuz naaic nor, ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv meih goux meih nyei, yie goux yie nyei, meih longc meih zuanc meih nyei, yie zuanc yie nyei, yie longc yie nyei. Yiem Meiv Guoqv maaih ziangx Janx ninh mbuo dorng jaa ziangh hoc ninh mbuo zuqc njiec jienv deix leiz. Da'faanh mbuo juangc jienv doic yiem nyei ziangh hoc se daaih hnangv nor yiem, mbuo leih nyei doic ziangh hoc, meih mv maaih leiz maeqv nyei fu'jueiv, mv maaih leiz maeqv nyei, ndau wuov yie maaih nyei siou-sekv, meih longc nyei, yie longc yie nyei. Naaiv benx baamh mienh nyei za'eix. Mv baac se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qorng nor, mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh cuotv norm fangx. Oc, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, Tin-Hungh caux jienv mbuo benx tengx mbuo liepc dorng jaa nyei gorn-ndoqv. Mbuo i hmuangv yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yietc zei nitv fatv doic. Mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh, mbuo yietc zei leih go doic. Tin-Hungh benx tengx mbuo, bun jaiv mbuo nyei la'nyauv nyei sic. Tin-Hungh tengx orn hnyouv mbuo. Tin-Hungh zorc mbuo. Tin-Hungh bun za'eix mbuo. Hnangv naaic mbuo bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv zeiz kungx i hmuangv meih baeng mingh, yie baeng daaih, meih ciev mingh, yie ciev daaih, meih henv nyei coc meih ciev, yie henv nyei coc yie ciev hnangv nor. Mv zeiz hnangv, mv zeiz hnangv deix i hmuangv. Maaih i hmuangv nor ninh mbuo mingh mbatc mbiauz. I hmuangv ninh mbuo mingh mbatc mbiauz, ninh mbuo mingh mbatc, ninh mbuo domh mbiauz, maaih mbiauz hlo haic, ninh mbuo heuc sturgeon. Sturgeon naaic nyungc mbiauz naaic ninh mbuo zungv maaih deix zungv gauh ndaauv yie, hlo, maaih deix zungv gauh hlo yie, gauh ndaauv yie. Maaih ziex zuqc yie gorngv oix caux ninh mbuo mingh mbatc, ninh mbuo gorngv, Aav, yietc cingx naaiv meih naaic ndongc naaic nyei jaic naaic, daaih mbiauz tor meih ndortv ndoqv hnangv nor. Ninh buatc yie gengh ziangh duqv hei haic, buatc yie jaic, se gorngv mingh baeng nyungc mbiauz, dangh mbiauz, yie baeng mbiauz mv cuotv, mbiauz dorh yie njiec ndiev nyei aqv. Za'gengh maaih deix naaic mingh taux naaic zuqc i dauh, se gorngv zuqc domh mbiauz nor, maaih dauh borngz mbiauz, maaih dauh zuqc mingh baeng jienv jaiv, an jienv mbiauz tor ninh ndortv ndiev nyei aqv, maaih mbiauz hlo haic. Mv deix i hmuangv mingh mbatc mbiauz. Mbatc mbatc gau mbiauz, ninh nqox gorngv, Aav, naaiv mbiauz mv nyanc diux mv bei. Ninh nqox wingc jauv jiex ngaanc bung ziqc ndoqv mingh. Ninh nqox ngaanc bung ziqc ndoqv, ndau zoi diux daaih mv bung mbatc, ninh auv yiem mv bung zoi diux mingh mbatc. Mbatc loh, mbatc mbatc gau, hitv dangh aqv, weiv, gengh zuqc domh mbiauz oc. Za'gengh zuqc domh mbiauz daaih aqv. Ninh nyei auv ziouc jiez gorn borngz dauh domh mbiauz ken cuotv aqv. Ninh nqox yaac zuqc domh mbiauz, ninh nqox yaac mv ngaanc bung ken aqv. Nduov nyei ninh auv hietv nyei ziangh hoc ninh auv borngz, ninh auv longc qaqv ken. Dangh ninh auv kuonx nyei ziangh hoc ninh nqox hietv coux, ninh nqox aengx hnangv nor longc qaqv borngz, longc qaqv ken. I dauh daaih daqc jienv wuov ca'ziou daaih, nduov, longc qaqv nyei, ndamc deic ndamc nyiuv nyei borngz dauh domh mbiauz aqv. Borngz aqv. Ninh nqox se benx nduov wuov, buov nyei mbiaatc, diuv nyei mienh hnangv naaic, mbuo nyei piom naaic ninh mv nangc henv nyei, mbuo hlan mv nangc henv. Ninh auv hitv baac kuonx liuz, gengh zungx jienv nduov wuov jaan daaih, gengh qaqv nyei hiu cuotv aqv nzunc naaic. Ninh nqox nduov wuov, haiz haiz nyei borngz hingh aqv. Ninh auv gengh hiu jienv domh mbiauz cuotv aqv loh nzunc naaic. Hiu jienv ninh nqox gorngv mbuox ninh auv, Meih mangc, njoux mangc, njoux mangc jienv yie nyei mbiauz, yie nyei domh mbiauz liuz ninh hungx jienv meih bung mingh aqv. Ninh, yie baeng ninh mv daaih, ninh kungx mingh naaic bung hnangv, jiem ngaanc meih naaic aqv. Yungh tengx yie mangc jienv. Ninh zuqc ninh auv zuqc ziex ndanc ziex ndanc ziex hiu hiu, hiu cuotv daaih hnangv nor. Ninh mbuo i hmuangv nyei diux kuaix jienv doic. I hmuangv nyei diux kuaix jienv doic wuov. Zien mbuo i hmuangv gu'nyuoz, se gorngv mbuo longc mbuo nyei za'eix naaic hnangv nor aqv. Hnangv nor aqv. Meih henv meih cie daaih, yie henv yie cie mingh. I hmuangv yie wuov gu'nyuoz borngz jaax hnangv. Mv maaih mienh tengx mbuo bunh jaiv. Hnangv deix i hmuangv nor, ninh auv henv nyei coc ninh auv ken daaih. Dangh ninh auv maiv qaqv coc ninh nqox henv ninh nqox baeng mingh daaih ziangh hitv nyei nyueih nyueih nyei ndiev ndoqv daaih nor borngz dauh mbiauz. Maaih ziex nzunc Saadaan dorh mbuo i hmuangv hnangv nor borngz jaax. Maaih ziex nzunc Saadaan dorh mbuo i hmuangv hnangv nor borngz jaax, nduov mbuo hnangv nor borngz jaax. Diqv dien sic hnangv, horpc zuqc gorngv dangh sung aqv, mv baac zoux bun mbuo nzaeng mingh nzaeng daaih, nzaeng dangh caeng yienv mbienv mbaang nzengc. Diqv dien fai biuv sic, i kuv diux kuangx jienv wuov hnangv, hoic ninh mbuo ziangh sin hanc cuotv nyungc nyei, gengh mv zeiz hungh hec nyei aqv. Gengh ninh gengh borngz ca'ziou naaic, za'gengh se ndamc ndau wuov cuotv jiex norm kuotv daaih morngh morngh nyei. Meih henv meih ndamc, yie henv yie ndamc daaih longc qaqv nyei hnangv nor borngz. Gengh zoux gau naaic haeh haeh nyei, za'gengh ndau wuov kuonx gau mv fungc aqv. Saadaan ninh maaih qangx zoux bun mbuo hnangv nor, nduov mbuo borngz jaax, nduov mbuo i hmuangv borngz jaax. Maaih deix nduov mbuo i hmuangv daaih yiem faatv nyei faatv nyei, ninh za'naaic zorqv mbuo i dauh nqaang nqorngv papv dangh, butv norm domh nyoi. Leiz se maaih deix naaic ninh dorh fu'jueiv, dorh gau fu'jueiv daaih cuoqv i hmuangv qiex jiez. Auv gorngv yietc nyungc, nqox gorngv yietc nyungc, dangh fu'jueiv, nzengc laaix fu'jueiv nyei jauv hnangv, nzengc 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 nzengc, dangh nzengc nzengc cuotv domh jaax cuotv domh sic daaih. Hnangv Saadaan nduov mbuo taux yiem faatv nyei, yiem faatv nyei daaih ziex nqaang mbuo nyei nqorngv. Maaih ziex nzunc Saadaan dorh i hmuangv nyei nqorngv taux faatv daaih naaic nqaapv mbuo. Ih naaiv m'hingv se gorngv mbuo duqv nqaapv liuz butv nyoi camv nzunc liuz, ih naaiv m'hingv dingh mv dungx bun Saadaan dorh mbuo nqorngv daaih nqaapv butv nyoi aqv. Mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo haih zipv cuotv taux ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ziouc haih bun i hmuangv buatc Tin-Hungh zoux Ziouv tengx qaqv tengx za'eix mbuo. Aengx maaih norm nyungc zeiv bun mbuo mangc taux dorng jaa nyei jauv se, yiem naaiv Taiv deic nziex mv maaih, yiem Meiv Guoqv naaic ninh mbuo maaih yietc nyungc ndau wuov รถถีบ, i hmuangv maaih i norm eiv bun i hmuangv juangc jienv zueiz. Maaih dauh zueiz mv ndaangc, dauh zueiz nqa'haav. Liuz ndau wuov nyei maaih i norm dorngx ndamc, ndau wuov mv ndaangc dauh ndamc, ndamc mv norm dorngx, nqa'haav dauh ndamc norm dorngx. Weic haaix diuc yie zorqv naaiv siang-ping cie fai รถถีบ daaih benx nyungc zeiv? I hmuangv dorng jaa se hnangv i hmuangv juangc jienv geh yietc poux รถถีบ nor. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux รถถีบ ndaangc mbuo oix haih ndaamc geh jienv ninh mingh, ninh oix zuqc maaih wuonv nyei qorng. Se gorngv ninh nyei qorng naaic mv wuonv, mbuo yiem wuov faaux mingh zueiz jienv mingh dangh paav-paav laaih-laaih nyei mbuo ndorpc mi'aqv, zoux bun mbuo mun mi'aqv. Ninh nyei qorng oix zuqc wuonv. Liuz ninh nyei ping yaac oix zuqc fih lomh. Se gorngv ninh nyei ping maaih norm hlo maaih norm faix nyungc, gengh aqc duqv daaih aqc duqv mingh haic. Se gorngv maaih norm hlo maaih norm faix nyungc, za'gengh aqc nyei. Mv baac ninh nyei ping fih lomh nyei nor, haih mingh duqv yuonh nyei. Eiv yaac oix zuqc kuh zueiz. Mv zeiz gorngv maaih norm mau maaih norm ngaengc, mau nor bun nqox zueiz, ngaengc nor bun auv zueiz. Mv zeiz hnangv naaic. I norm eiv zungv oix zuqc yuonh nyei. Ninh nyei limc, limc yaac oix zuqc njorngh nyei. Se gorngv limc mv njorngh nyungc, mbuo mingh dangh ninh za'naaic piatv mi'aqv, za'naaic ziangx mi'aqv, maiv ndongc haaix ndamc ninh yaac tengx mv duqv haaix nyungc aqv. Liuz ninh nyei brake tengx mbuo dingh wuov, maaih qangx naaic mbuo mingh, oix daaih mbuo zuqc dingh nyei. Mv zeiz gorngv kungx mingh hnangv, mbuo zuqc sienc njiec. Goiv jauv nyei ziangh hoc mbuo zuqc sienc njiec. Yaac oix zuqc maaih brake nyei. Yiem naaiv buoz naaiv mbuo yietv nanv nor ninh ziouc dingh. Nanv norm ninh dingh mv ndaangc norm ping, nanv norm ninh dingh nqa'haav norm ping. Ninh nyei qorng beiv taux haaix nyungc? Ninh nyei qorng beiv taux dorng jaa caux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ninh nyei qorng naaic, norm รถถีบ nyei qorng mbuo zueiz naaic, se gorngv mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, mbuo dorng jaa mbuo ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei hnamv yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nor, ziouc benx norm wuonv nyei qorng zueiz jienv ninh ziouc mv mbaang. Jiex mingh ninh nyei ping, ninh nyei ping se beiv taux cong-mengh, hoqc hiuv nyei jauv. I hmuangv dorng jaa daaih meih oix zuqc hoqc hiuv yie nyei fiem-fingx, yie zuqc hoqc hiuv meih nyei fiem-fingx. Meih yaac oix zuqc zoux ei deix yie, yie zoux ei deix meih. Eiv yaac oix zuqc kuh zueiz. Eiv se beiv taux mbuo nyei eix leiz nor maah, mbuo nyei juoz-setv nor maah, mbuo zuqc